we got history. Got me feeling the nostalgia when you look at me. Thinking about what could have happened or what could have been. Finally your face, I know it, that is sight to see. Take my time, then take your clothes off one more time, maybe. Acting like you don't recall it, ain't impressing me. Didn't kinda see your friends, I know you came from me. Like your dress, but you fit better in my wrinkled tee. We moved on to newer things, but we got history. Put my feelings on the side, don't know what to make it right. Pictures popping on my mind, all these occasions, let's work it out with me. I don't think it hurts to give it another try. Atau tempat untuk menyimpan foto dan ada status. Saya akan memperhatikan lagi fisioterapi dada. Dan sebelumnya kita kenalan dulu dengan pasien. Selamat pagi Ibu. Perkenalkan, saya Masa Fitri, saya perawat anestesi. Di sini saya akan melakukan teknik terapi dada pada Ibu. Nah, Ibu bisa sebutkan nama dan tanggal lahir Ibu? Saya Nida Terapi 4 April. Oh iya, benar, dengan Ibu Nida, tanggal lahirnya 4 April. Nah, baik Ibu, tadi saya sudah bilang kalau kita akan melakukan teknik terapi dada. Nah, teknik terapi dada ini yang bertujuan untuk mengurangi rasa sesak Ibu dan untuk mengeluarkan sekret ataupun sekutum ataupun darah yang ada di lambung pernapasan Ibu. Waktunya kurang lebih 5-10 menit. Nah, apakah Ibu bersedia? Baik, kalau Ibu sudah bersedia, saya izin untuk menyiapkan alat terlebih dahulu ya Bu. Bu, sesuai dengan janji saya sudah kembali, saya sudah membawa alat-alatnya. Nah, baiknya sebelum kita mulai, kita membaca basmalah terlebih dahulu. Nah Ibu, saya tutup dulu Ibu gordenya. Baik Ibu, sekarang Ibu bisa duduk, bisa bantu. Nah Ibu, apakah Ibu sudah bisa teknik nafas dalam? Bisa. Nah, jika Ibu bisa, coba saya minta Ibu untuk melakukan nafas dalam seperti sebelumnya. Bagaimana Ibu? Bernafas, tahan, hembuskan, tarik nafas, tahan. Nah, sekarang Ibu tarik nafas, tahan, hembuskan dan terapi dadanya ya. Udah, sekarang kedua Ibu nafas lalu hembuskan ya Bu ya. Nafas dulu, hembuskan. Udah Ibu. Nah, sekarang Ibu batukan. Saya akan memeriksa berapa tadi Ibu dengan stetoskop ya. Don't you worry, I'll be there whenever you want me. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I'd do the Fisioterapi dadanya sudah selesai. Sekarang Ibu bisa tidur kembali. Baik Ibu, karena fisioterapi
itu nanti ibu bisa kalau ibu juga menggunakan itu fisioterapi dada. Nah, nanti ibu searching di Google ataupun di YouTube cara untuk fisioterapi dada di rumah. Ketika ibu merasa seperti sekarang ini sesak atau merasa stres tadi, kalau dia di tenggorokan ibu kalau pernapasan ibu banyak itu tersumbat, ibu bisa melakukan itu dengan keluarga ibu. Nah, dan itu juga ibu bisa menggunakan uap tadi karena menggunakan air hangat dicampur dengan kayu putih itu udaranya itu juga bisa membantu mengurangi stres dan membuat ibu lebih lega lagi. Yuk ibu kan sudah selesai, saya izin pamit, terima kasih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.